Konsertu Natál no Festa Sagrada Família domingu kalan iha Dili anima tebes sarani sira. Konsertu Natál no Festa Sagrada Família hala'o ho tema Joven mak fitun lori ema ba Jesus. Konsertu Natál ne'e asiste direta husi Arsebispu Metropolitanu Dioseze Dili, Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Iha konsertu ne'e artista sira halo performa solo, duet no grupu, aprezenta múzika Natál sira furak. Aleinde artista favoritu Maria Vitória, iha mós Alda de Almeida, grupu banda múzika Kozukat, Kozukba, Fokadima, Junior Timor, Alcatraz no seluk tan. Artista Maria Vitória sente kontente no agradese tanba selebra Natál furak. Nia husu ba joven sira atu kolabora no halo mudansa foun ba tinan 2022. Mensajen badak atu ita hotu lori loron, loloos Natál lori sai ema ona, maibé ohin ita hotu selebra ho programa serimónia ne'ebé mak boot tebes, amu sira, amu Xenofa mak halo, no sira hotu kolabora ho Ezekiel. Atu ohin loron bele halo serimónia boot ida-ne'e, ami hotu kontente tanba ami, ita hotu kontente, bele kontente fali fali tinan kotuk ita la iha serimónia Natál, ohin, tinan ida-ne'e ita iha serimónia Natál. No agradese tebes tanba amu faz parte iha ohin kalan. No liuliu mensajen ba ita hotu. Natál mai, mai para lori ami ba ita hotu. Lori ita mai hotu kan lima momentu. La'o nafatin oin. 21, 2021, agora ita ba 2022. Mai ita hotu para karu malu. Ita mak sei sai jerasi sira tuirmai ne'e ita, entaun uza 2022 ne'e ita tenke muda, ita tenke halo buat foun. Atu kolabora hamutuk para ita-nia terra Timor ne'e ba nafatin oin, sei di'ak liután. Entretantu, artista Alda de Almeida hato'o boas festas do Santo Natal ba juventude hotu, espera sai joven ne'ebé di'ak atu iha tinan 2022 hametin nafatin dame, domin no fiar metin ba Na'i Maromak. Festas ba ita hotu, liuliu ba foin-sa'e sira hotu ne'ebé maka namkari iha Timor-Leste. Ha'u-nia boas festas ida tan ba imi hotu do Santo Natal nian. Espera katak juventude sira iha tinan ida-ne'e no mós tinan oin mai bele sai nafatin juventude ne'ebé maka di'ak no avansadu hodi dezenvolve rai doben Timor-Leste, no mós keta haluha hodi simu Na'i Jesus Kristu ho laran moos, ho fiar nafatin metin no serví nafatin ba ita-nia Igreja Timor-Leste. 2022, ha'u-nia mensajen ka ha'u-nia esperansa boot ba juventude sira, no ba maluk sira hotu, atu nune'e nafatin hametin dame no domin iha ita-nia rai. Ne'e mak liuhusi ita-nia fiar ba Na'i Maromak, para nune'e ita bele kria nafatin domin iha ita-nia rai laran, para nune'e ita-nia rai laran bele dezenvolvidu liután. Joven ne'ebé di'ak mak fiar metin iha Na'i Jesus, hodi Jesus haloos nia dalan sira hotu, simu Natál ne'ebé santu, hodi hasantu fuan nakonu ho dame, domin no pás. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.